Þessi bók bara spennu saga í anda James Bond, gerist á Akureyri á 8 dögum og fjallar krakka sem að klára 10. bekk, 3 stelpur og 3 stráka, sem flækjast bara fyrir hreina tilvílun inn í svona hálfgert njósnamál vegna þess að það kemur rústinn stelpun á kaffhús, skilur tölvunum sinni eftir og hverfur síðan. Þannig að þau flækjast bara inn í mjög skemmtileg mál sem tekur 211 blaðsýra að leysa. Og ég einhvern veginn leiði mér í þessari bók að fara bara daldi langt út fyrir þann ramma sem ég hef verið í undanfærin 20 ár sem rithöfundur og geri hluti sem bara komið sjálfum mér daldið óvart. Og ég heyri það alveg að þessi bók fellur vel í kramið hjá ungu fólki. Ég hef búin að fara í 50 grunnskóla að lesa upp úr henni, alveg dauða þögn. Þannig að það bara ákveðin mælikvarð á hvort að krökkum líkar vel við verkið ekki. Og það hefur kannski hvergi komið fram núna en ég líka kem að þessi sög í annari bók sem kemur út fyrir jólin. Vinur minn, pólskur Fian Paul, gaf út mjög fallega bók sem heitir Goðsögnin sem ég þýði fyrir hann og fjallar í rauninni bara bara hvernig við tínum okkar eigin goðsögn þegar við fæðumst og við erum allt lífið að leita að henni. Þannig að þetta svona fyrst og fremst myndasaga með stuttum texta. Þannig að þetta eru þær tvær bækur sem ég kem svona nálægt fyrir þessi jól. Og mér þykir líka dálítið gaman að segja frá því að Jóel er nú sögumaður í bókinni 009. Að nafnið Jóel sem er dálítið sérstakt heyrði ég fyrst á námskeiði hjá Dale Carnegie fyrir svona 10 árum. Þar sem móðir sagði dálítið trega fulla sögu af syni sínu sem dó ungur. Og sagan var vitalega ofsalega sorgleg. Og ég hét mér því að ég myndi skýra hvernig maður strák Jóel í bókunum mínum. Og móðirinn veit þetta og ég hitt hann einmitt núna í Kringlunum helgina sem hún við tárin í augunum sagði að henni fyndi sonurinn að lifa áfram á meðan ég að skrifa Jóel. Mér finnst bara mjög gaman að geta varðveitt minningu þessa stráks, þótt ég hef aldrei þekkt hann. Þú, ertu orðinn 50, þú byrjaði nú ekki með þér og gafst út þína fyrstu úlingabók 89. Verður maður aldrei og gaman til þess að skrifa fyrir úlinga? Þetta er mjög góð spurning. Ég skrifaði mína fyrstu unglingabækur því átti ekki börn. Núna á ég 9 ára, 13 ára og 17 ára. Og þótt að hljómi fáránlega því ekki mér mjög auðvelt að vera 4 ára, 10 ára, nýræður. Þannig að á meðan ég finn að ég er að ná til lesenda í ákveðnum aldurshópi, þá mun ég halda áfram að skrifa fyrir hann. En engu að síður þá náttúrulega eins og við vitum að sögur velja höfunda. Þannig að þótt ég kannski vilja skrifa fjölbreyttari bækur sem ég náttúrulega mun gera og hefur reyndar gert, þá bara kemur einhver saga, sest á bakið á mér og hún bara lætir mikið friði fyrir hún er komin út. Og þess vegna kannski kemur svona unglingasaga með nokkur ára millibili.